CGB, dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sa DCGB, nagka-problema lang paano kaya tabi. So sa moya digding genset may diit lang na kakalikuton lang ha. Maringan ita nagbulta man tulo so alay ko padingnal no. Sagkod na kitang alas 10:30 tabi. Biyernes ngunyan bagao, 8 de Nobyembre. Viva Señor Santo Cristo. Yaon na tabi, mobiling na yung halos gabos na tropa po kan DCGB. Sa newsroom, sa production, sa field, sa admin. Yaon na po pasihiriring dyan sa Libon. Huro halawig po ang biyaheng iyan. Kawikaw po iyan dyan tabi. At pasalamatan ta primero an mahal na Diyos ta. So sa tuyang mga paraan tabay, pinagtauanin wisdom kan mahal na Diyos na idiretso. Iyan na pagtaonin tabang kada bes na nangangapudan po an samuyang istasyon. Si BP Henry po an i-spearhead kaya na permitaduman na dakul baga nag-arantabay halawig an panahon na makapag hagad kitang tabang sa programa niya. Kaya salamat sa mahal na Diyos ta so mga paraan tabay dahil nagad minapuknat kada bes na may pangapudan ng istasyon na magtabang kita sa mga iyan na iagihanin kalamidad. Yan yung Operation Daramayan. This time 2024 pasiring na dyan tabi sa Libon. Igwanin pre-designated ng recipientes iyan, beneficiaries, susugduman sa ipigtataon na data kan lokal na gobyerno. Ngunyan kamo po na mga paraan tabay an nagtabang. Kami tabi sinugo lang nindo na magkolekta, magtipon, asin mag-deliver kayan, asin sinugo sa nakitakan mahal na Diyos na mga pudan. Yan. Kaya pasiriring na po dyan ang tropa sa Panginot mismo kan sa muyang Executive Vice President, mga top honchos kumbaga. Yan, budaan sa muyang Vice President for Network Programming. Yaon po dyan, pati na po yung aming mga ladies. Production, newsroom, gabos yaon dyan. Si Pading Jimmy, masabay yan dyan tabi. Yaon tabi dyan sa Libon. Maghapon yan. Ang kwan dyan, ang konsumo dyan is yung time consuming dyan, yung travel, tabi. Yan. Inda ko kung saan iaagi kunyan tropa so biyahe taiguan niya ning biyahe na mapasiring kaduman sa may ining ligaw kawikaw iyan duwa ang pwedeng agihan dyan so inda pero iguanan na lugar na pwedeng makakalusot na duman sa agihan pasiring sa Libon. Sige basta ingat tabi sa grupo salamat sa gabos na donors o yan na tabi may bagas, may chinelas, used clothings tabi na may dadara dyan sa mga beneficiaries po kan bagyong mga naging biktima kan bagyong Christine
diyan po sa Libon. So salamat sa gabos tabi ano. Dahil na saro-saroon ta nganing saraman na tabi ano. So ingat diyan sa tropa tabi diyan sa mga nagpapasiriring diyan sa Libon ano. Yaon an sa muyang kunyan. Halos bilog na puwersa. Kami ni Endimar anata da bitakon wara na kami. Tibang na padigna ano na. Zero na an ere. Tabi. Sige. Andali mo na tabi ano. Hain na ito. Nagtanog man sa cellphone ta. Aha. Sige. Yan. Sandali mo na ta. Dakul kaya nako pasensya na kamo kung natatawan ta inining prioridad na istorya sa Legazpi ta. Isimo yun ang pinag-iristoryahan Sandali. Nasa linya na po si attorney. Iyan ang dapat yugon mo. Diyan sa daraga. Si attorney Ayan Makasiinag. Mako kita kan insights what will happen susog sa prosedimiento digdi po sa palis posisyon na kana renda di gobyerno sa Legazpi ano tabi. Nasa linya si attorney Ayan Makasiinag tabi. Attorney Ayan, maray na aga si Pio po tabi kan DCGB. Maray na aga tabi sa imo Papa P and maray na aga man sa imong mga paradangog. Opo, salamat sa oras and it's a pleasure na natatawan mo kami digdining alokasyon tamas maray po na abogado ang nagpapasabot sa Samuya. Attorney Ayan tabi, kindly walk through us ipasabot ano nan mangyayari ta nagdesisyon na baga sa Korte Suprema inuyo na so desisyon kan COMELEC disqualifying Mayor G and Governor Noel. Ano nan mangyayari tabi ta sabi kay pohan ng magsurumpa paano madangog kaming maray tabi. Go ahead po. Iyo tabi Papa P, base sa ilinuwas na writ of execution kang COMELEC, ang nakalaag duman magkakaigwa tabing hearing sa November 11 para i-constitute ang Special City Board of Canvassers sa City of Legazpi. Asin ini direktahan kang COMELEC na mag-convene sa session hall kang COMELEC duman mismo sa Intramuros. Ngunya pag-convene ka ini, ang gigibuon tabi ka ini base duman sa writ of execution i-aamendar or kokoreksyonan sa Certificate of Canvass of Votes and Proclamation para sa posisyon na City Mayor kang Legazpi base duman sa amended Statement of Votes by Precincts. Baka amend tabi ka ini Papa P, ipoproklamar na itong kandidato na nag-obtain kang pinakalangkaw na boto base duman sa amended Statement of Votes by Precinct bilang mayor kang Legazpi City. So gustong sabihon tabi, ang mangyayari dahil diskwalifikado si Mayor G. Rosal, ahalion ang sa iyang pangaran duman sa Certificate of Canvass of Votes kang nakaaging 2022 national and local elections. Yan po ang direktiba na base duman sa desisyon na ginibo kang COMELEC asin pigkonfirmar kang Korte Suprema. Iyo po so ining writ of execution pigmamanduhan COMELEC bilogo na so Board of Canvassers kan City diyan sa pasiring duman sa magduman sa Intramuros mismo sa COMELEC Central Office. Iyo tabi. Oho. Pagkatapos kumo igwanan ning desisyon sa pinakahalangkaw na korte Supreme Court na diskwalifikado si Mayor G, hahaliun so sa iyang ngaranduman sa prosedimento kan eleksyon bako siyang kandidato kaya sa mga boto dai ito for all legal intents and purposes nin ano pa man na epekto. Iyo po, dahil na po ito iko-considerar. So, sa madaling sabi, dahil na ito bibilangon por dahil nga ni diskwalipikado siyang kandidato. Bako siyang kaintra. Bako siya kaintra. Duman sa eleksyon na ito, tada disqualify nga ni. Iyo po.
dawa nga ni ibinoto buda na proklamar siya kan mga nakalihis. Iyo po. Kaya ang sasabi digdi sa writ of execution, iaanal itong certificate of canvass na ginibo, certificate of canvass and proclamation kang nakaaging eleksyon. Iyo, okay. Papawarang bisa na ito. Iyo po. Okay. Now, di mga pirang oras iyan tabi magdudurar na pag-convene na yan kan Special Board of Canvassers kan city dyan sa Intramuros sa head office mismo kan COMELEC? Ang pigsasabi sa order, mapuo na alas 10. So igwa pa yan na prosedimento, syempre dahil taman yan na mapupugulan na may mga manifestasyon pa yan ang abogado duman sa ibong kung ang abogado as in ang kandidatong inbuelto mag-aparisir duman mismo sa COMELEC. Oho. Kumbaga, procedural na sana nitabi Attorney Ayan? Iyo po, kasi affirm na yan kang Korte Suprema. Dahil nang dakol na diskusyon dyan, dahil nang dakol na kaulangan, dahil na open pa sa ano pa man na diskusyon. Daita yan masasabi tabi Papa P, pero dahil na nga ni, syempre, dahil man mapupugulan na magmanifestar ang abogado kung gusto niya magmanifestar. Pero depende na yan duman sa Board of Canvassers kung ano ang ibuon duman sa manifestasyon. Aha. O di dyan pala sa pag-convene, yaon ang ambos partes, igaw mga manifestasyones pa dyan na maburutwa. Sigurado ako igwa po yan. Okay. Now, if ever na matapos na ang kunyan, ang deliberasyon kan Board of Canvassers, what will happen next? Pagkatapos po kayan, siyempre ipoproklamar. The same na procedure yan sa after kang election na pigpoproklamar baga ang nanggaganang kandidato. Mm-hmm. And para makatukaw, as in valido ang sa iyang pagtukaw, siyempre ma-take yan kang oath of office. Okay. So once nag-take na yan ki oath of office, dahil na yan nakahulangan na mag-perform kan sa iyang mga functions. Okay, mapakaproklamar outright dapat magsumpa na sa proper administering authority. Tama tabi. Oho. So, without taking oath, ano ang magiging epekto? Kung daing ma-oath, siyempre dahi siya makaka-perform kayan sa iyang function. Mandatory requirement tabi yan Papa P sa gabos na public officials before na mag-assume ka kang sa imong posisyon or opisina, dapat igwa kang oath of office. Ayun. If nakumple ang gabos tabi na procedural legal pagkuan na yan na pinag-impunir na sistema, what will happen next? So, pwede na po siya mag-perform kang sa iyang function. So, kung daima na magpupugol sa iya na mag-perform kang sa iyang official function, smooth ang pag-transition, wala naman dyan ibang gigibuhon, kundi mag-perform. Pero halimbawa, ikaw ang nag-uulang or nagpapapundo, ang mga government agencies like DILG, pagkatapos ang kapulisan, pwede po na mag-intra dyan. Dahil nakaipuhan tabi once na mag oath of office, dahil nakaipuhan pang so DILG nga ma-orden o tukaw na dyan, dahil na po? Dahil na tabi, ang mangyayari po kayan, ma-inform na lang si Mayor Pido duman sa DILG na siya nag-asumir na kang sa iyang function. Okay, sige. So, and for all legal intents and purposes, pag na-comply ang gabos na legal requirements and procedures, siya na ang alkalde. Iyo tabi. Iyo tabi. Okay, so nahiling ko na lang siguro tibaad dyan sa pag-convene ka na Board of Canvassers so mga manifestasyones bad iyo na siyempre makakakonsume paanin panahon ano. Iyo tabi. Siyempre dahil taman yan mapupugulan, siyempre ang abogado ma-argumento na igwa pa sindang diretso na mag-file ki motion for reconsideration duman sa desisyon kang Korte Suprema. Igwa so mga remedyo legal pa. Umpo. Di
Okay, di yun na sa antabayan na naman, diyan lugod sa Board of Canvassers kung anong mga manifestasyon sa man magluwas. Iyo tabi. Duman sa Palacio del Gobernador, duman Oo. sa Comelec Intramuros, Manila. Oho. O di sige. Salamat tabi Attorney Ayan for the walkthrough pagpasabot sa muya na lay people kung ano ang mga posibleng mangyari pagkaansusog sa lay tabi. Iyo tabi. Thank you din, Papa P. Thank you so much. Si Attorney Ayan Yaneta Makasinag. Iyan ang dapat diyan po sa Daraga tabi. So yun na po ang mangyayari ha. So hilingon ta duman sa FET sa 11 sa Lunes, kung ano pang mangyari, duman naman ang balitaktakan kaan sa kunyan sa ining Special Board of Canvassers. Yan, tabi. And kung igo pang mga remedyo legal man nagigibuhon ang grupo man nara Mayor G, boda nara Governor Noel. Ayan, nakakaukod kita pa di sa mga araw ka na pagmamasid niya to kan mga pangyari. O sige, padingnal su mga hanap buhay. Ika naman muna dyan. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is
is what Ismail na kita. Smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil matitang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
padagos ang pagtabang niya sa to padabata. Yan ang sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albanis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon detalyas kan alas 10 na bareta. Welcome development para sa Philippine National Police ang pagkrear nin task force kan Department of Justice na maimbestigar sa pigasabing extrajudicial killings sa irarom kan war on drugs kan Duterte administration.
Sigun kay PNP Public Information Officer Chief Brigada General Jean Fajardo na makikipagtabangan ang pulisya sa NBI asin DOJ tanganing magkaigwanin credible investigation sa mga kontrobersyal na kaso na pigtutukar sa Quadcom hearing sa Kongreso. Enot nang nagkondukta nin sa diri kaining investigasyon ang PNP sa mga sensational cases, partikular na ang kaso ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayoga. Sa ngunyan, pigkumpleto na sana ana nagkapirang dokumento para sa pagsaangat nin murder cases sa mga nasa likod kan panggagadan kay Barayoga. Yan ang alas 10 na bareta sa pangarang ka Newsbase. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko, Manaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin.
Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Inahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, ang kailangan ng bayan sa Segundo Distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria. Mahal ka ng masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, balta na kita sa programa ngunyan na pagkaaga sa Tingog Ganbanwaan. Okay. Di nanggana padingnad si kunyan si ining Donald Trump. Yan. Di paano kaanta ay gusto kan mga taga Estados Unidos de America. Nako, Endimar, grabe ang ilalangkaw kang presyo kan krudo buda gasolina next week. Sobra sa piso. Sobra sa piso ang ilalangkaw tabi. Kaya kung igong mga natitipon-tipon, pwede nang kunyan tabi, karga crudo, gasolina, kerosina. So, nakatrigger na naman. Primero, so grupo kan mga nasyones na nagpo-producer nin petrolyo, yung Organization of Petroleum Exporting Countries, yung OPEC,
sabi madagdag nin kunya nin produksyon nin petrolyo. Dahil man nangyayari pa, pinag-delay pa ding na. Yan, saro sa mga rasonan. Ikadua sa mga rason, itong pagbalos naman kan Israel sa Iran. Tiga para tukisan baga sa Israel kan mga kalaban kaining nasyones. So kariribukan yan sa Medio Oriente. O kaya natitrigger ang supply asin ang pamresyohan kan petrolyo sa pangkinaban na merkado. Ikatulo, so kunyang pa sa Estados Unidos de America, iguanin ko niya sa indang mga credit ratings, may mga problema. Yan, sige. So yan po tabi, basta kunyan, so mag-antisipar na po kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo next week. Sobra sa piso po ang ilalangkaw. Sige, diretso na kita kan istorya. Diyan sa luwas. Si Pading Jimmy, baka maputol ilaw tagira tulos. Pading Jimmy. Pading Jim. Yes, pade. Go ahead. Maray na aga sa mga paraan tabay niya to. Nasa area na kami pade kan boundary kan Ligao and Piodoran. Dahil kami nakakabuilo nin dalagan pasiring sa Pantaw. Grabe na mga sitwasyones kan tinampo digdi pade. Epekto kan uminaging bagyong Christine. Dahilan sa Garaba, pagkatapos pigdaro-darampingan muna palliative solution tanganing maagihan ka na mga bihikulo dahil magkaiguanin inconveniensya at natural mainit man patingon yan okay an biyahe pero dahil bako arog kan sa normal talagang dalagan dahil ang taluay-luway sa tabako mamparantay. So mga original na tinampo pa arog sa didigdi sa Barangay Malama and Bakong kan syudad kan Ligao. So original na tinampo, uto na sa ibaba. Nagibuki bagong tinampo, digdi kami nangangaragi sa itaas na parte. Pagkatapos iguanin mga pinagdi-describe niya to forever kan riming na mga nagbabaratak, nagkaralausan pa uto na sa mga bakilid sa mga gabyon na design kan DPWH talagang gulpis damage man sa lado kan mga tinampo digdi sa rutang Ligao Road. Ang target estimate basado sa hororon kaso hapon sa pagpaplano sa pagpasiring digdikan na grupo para sa relief daramayan operation kan PBND-CGB para ihatod itong sa mga nagpaabot sa satuyaki mga donasyon nagsuporta sa pinaglansar na operation daramayan kan PBND-CGB. Maabot kami duman mga 11:30 or 12 o'clock. Pero alas 10:15 pa sa na uni pa lang kami. Dahil pangani kami nakakaanto sa area kan Piodoran. Exact location mingon yan kan mobile, Barangay Palapas, sakop kan Ligao. Then makonsumo pagayod kami ki mga sobra 1 hour porabir na makaantos duma. Depende ni sa agian mi pa na mga tinampo digdi sa nasabing lugar sa West Coast. Dahil man kami nangaragi pa duman sa original na tinampong Ligao Piodoran, Libon Pantaw Road. Dahil ang totally damage, purutol so tinampo duman sa sitio Dumalagan. Kaya digdi kami nangaragi sa West Coast. Mas halawig and mas dakol ang mga distroso. Kaya maluya ang dalagan kan Samoyang team na going sa Pantaw. Kumpadre, naputol so linya kan cellphone ni Pading Jimmy na salita. Yan, tabi so ingat na lang yung tropa tabi dyan hata talagang kawikaw ang biyahe dyan. Mapasiring ka sa Libon, Pantaw, kunyan. May aging digdi sa may Piodoran, iyon naman ang gadaan, pwedeng malusutan dyan. Pero luway-luway sa nata, nagkagaraba yan na tinampod dyan.
Ngunyan. So nasa salunadan pading nadaga talagang nagrulumoy. Ano? Oh, Pading Hello. Jimmy. Go ahead, Pading Jimmy. Yes, pade. So sa madaling sabi pade, gariday kami makakanto sa tamang oras duman sa Pantao. Pero ingwaon may tan target duman mga alas 11 alas 12 dapat yaw na kami duman sa Pantao. Tanganing 1 o'clock proceed na para sa relief distribution. So ngunyan laog kami ngunyan digdi sa palapas sa Piodoran. Magkataning kayo ni Palapas Ligaw, Palapas Piodoran. Nasa Palapas, nakalawag na kami sa area kan Piodoran sa mga oras na ini. Nakasunod sa muya sa BPNDB, tapos sa mga truck convoy na nalulunadan kan mga relief na i-distribute duman sa mga nagkarapiktaran kan Bagyong Christine, duman sa Barangay Pantao sa Libon, Albay. Diyan man Kasabay talaga, niya to si kumpadring Jimmy, Pading Jimmy. Jarisco and Shia Liron, si Madam Shia, and si Boy, Jimmy Nasalita, DCGB News, kasabayan sa tuyang trupa, yaon sa likodan may. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Pading Jimmy, sa istorya. Ali dyan sa luwas, ano? Ayan, so tropa, yaon na. Sa Ligawan, sa Piodoran managad ang biyahe, ang agi ka ang tabi, Piodoran ng agi, baga makalaog ka duman sa Libon. Ang pamasayang ano dyan, 300, one way. Si Sir Nelson, good morning. Yes. Daddy, good morning. Yes, opo. Pati ang route ngunyan nindo, yan sa going to Pantao, via Piodoran. Iyo po, ang delikado masaya dyan, sulan sa digdi sa Bakong, and ano yan, and Balama. Po. Pero, nagaga ko dyan sa Rungal daw, okay na ito, kami nagmimitin yung mga taga-Dipit Bullets. Ang pinaka 3 lang dyan na parte, di okay na duman. Pag-abot mo na digdi sa Barangay Talin-Talin, last barangay ka bago magpantaw, yaw dumapalan sa Bulodso, kunyan, kumatikwang ka duman, sa may maampas pa duman. So, yun man sana, pero nakakalampas na. Iyo, pero tabi. duman ng neck to neck talaga duman sa mga tulong landslide itong yung uto duman. Sa may Talin-Talin. Talin-Talin na yung pantaw. Papupa mo duman, pantaw na. Iyo. Iyo tabi. Salamat. Pero pasabol na. Sige. Mag-ingat sana sina duman. Iyo tabi. Sige. Salamat, Sir Nelson. Dahita daing tao digdi. Pag nag-iba pa kami, tibang na off-air na di si JB. Wara na. Okay, Daddy. Sige, salamat po. Sige. Yan po. Para harapot. Yan taday kakaiba at taday na nga kita kaiba. Dahi na kita kaiba. Pag-arog ka. Para harapot sa to. Mani Tutanyes. Dahi kita kaiba tabi. At mawawalat kita digdi ano. Si Manity. Nagkunyan man ito. Ingat sa natabi so grupo diyan ano sa pagbiyahe. Si Pading Jomar isyon taman duman sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, maray naga, what's happening Paday? Salamat Pade, marinag sa mga parantabay, malalangkawan, manggirarayan, honorarium kan mga job order digdi sa Bakakay na ang trabaho duman sa paghakot kan basura. Ini Pade ang nagluluwas matapos na mapagaraman kan DCGP News na sangon niyang garo na sa 200 hanggang 250, garo 200 lang ata ang daily kan mga job order na nagtatrabaho sa basura digdi sa lokal na gobyerno kan Bakakay. Sa ginibong regular na sesyon kan Sanggunian Bayan, naungkat ang bagay na ini asin ayapot, asin na banggit na dapat na malangkawan ang sweldo kan mga ini o ang honorarium dahil ta hasardosan sa indang mga trabaho. Asin dahil dapat pading piyo iparehasa na sa ibang mga job order na barat na simple man sa ng trabaho paturukaw-tukaw sa aircon na opisina duman nagtatrabaho. Kaya ipigbusol kan Sanggunian bayan kan Bakakay na malangkawan ini nagkataon na yaon man bisita ninda so sa budget so sa menro ito pala may lakdang naman pa ring piyo. Ipigpurpunir naman para sa 2025 budget
na langkawan na kung mapipwede matawanin maski 300 pesos ang aldaw, inig mga job order. Kung daiman makayang abuton sa minimum pa. Tagaro daiman nagarabot pa kan minimum digdi sa makakay. Arababa pan pasweldo ninda. Iyo. Kung ikumparar sa siyudad kan Tabaco, sa siyudad kan Tabaco pa ang mga job order na suan trabaho sa opisina, kundi ako nasala 310 or 330 mga arugan. Tapos so mga nasa Senro, Buda Traffic Enforcers, 395 layod. Halang arayo ang diferensya. Ang rason, hasardosan mga trabaho, so mga para basura, alas 4 ang aga, nag-duty na sa iba. Iyo. So mga traffic enforcer, iuranan, iinitan dyan sa tao kan tinampo. Kaya dapat masalang ka manggiraray. Ini man ang gustong mangyari digdi sa Banuan kan Bakakay, duman sa mga nasa Menro, and maray man sa napalan nga ni Paring Pio, ta igwa naman ang move, ining sa mga nasa LGU, na iproponer na an masalang ka, although daipa, nakaka-identify kung piraan eksakto talaga, pero nakakasiguro na sinda Paring Pio, approve in principle na ini, na magiging masalangkaw ang sweldo kan mga nasa Menro o Municipal Environment and Natural Resources Office na nakadistino sa paghakot kan basura kumpara duman sa mga nasa opisina. Yan pa din, magdagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat pa ding Jomar sa pagdagdag ng istorya hali dyan sa luwas. Yan, sige. O di paano kaan, madali na naman kita magpaara pa rin na hilingan daw dyan sa imong libro di kwenta. Yan, pwede na pala. Sabi ni Pading, sinasabi ko sa iyo pwede na kita. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. At tayo'y magkasama. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Sa pangaran Kambilog na Pwersa, kami po naglalaong na tawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa programang Tingog Kanbanwaan sa pagikan mga informasyon kalinga na sinibapa. Happy weekend! Viva Señor Santo Cristo! Masunod tulos si News Director Mar Dela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong